croeso yng Ŵyl rhif 6, rown cefn llwyfan cloth, yn y mwd, ferwch chi weld fy Instagram. A mi syrthys mewn cariad ar dyn mewn overall a chap. Roedd yn gyrru'r hen feic heb fyth ddefnyddio I frec. Brec? Dipyn fel Steve McQueen yn y Great Escape. Skep? Isio cusan ganddo bob un bora. Ond y gwir, roedd yn caru mwy I ffrind bach ora. A mi ddoth I... Wei. Ar fi ar dyn mewn overall a chap.